Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, qıymetli dostlar! Men can yürekten epiñizni selâmlayım. İşte, bir afta tez-tez keçip keçti, keçti ve bir şeyge baqmadan, iç bir manialarğa baqmadan bugün, çarşenbe künü, aqşam ATR telekanalınıñ canlı yayınında kene de Yırla, sazım programması. Şunı qayd etmege isteyim, bugünki yayınımıznıñ özgün bir hususiyeti bar. Hususiyeti şunda ki, yayınımıznıñ mevzusı çöl tarafı, yani noğay yırları olacaq. Ve bu aqta endi köredirsiz, bizde pek böyle, pek, nasıl aytayım, özgün bir musafirler toplandı ve şimdi men sizlerni olarnen tanış etmege isteyim. İşte, tanış olayıq. Birinci musafirimiz bu, tehnik ilimleri doktorı, professor, Qırım müendis-pedagogika universitetiniñ müendislik-tehnologiya fakultetiniñ dekanı ve emiyetlisi şunda ki, halq muzıkamıznıñ büyük sevdası Ümer oca Abdulğaziz. Hoş keldiñiz, Ümer oca. Ve nevbetteki bizim musafirimiz bu halq yırcısı, folklorcı Dilâver ağa Osmanov. Dilâver ağa bulundı endi bizim yayınımızda. Hoş keldiñiz daa bir kere, Dilâver ağa. Maqam ansambliniñ talebeleri, yaş solistleri, bizim dülber, acayip sesli qızlarımız Lenara Ametova, Elzara Murtaza, Esma Sadıkova ve Mavile Memetova. Epiñizge hoş keldiñiz ve elbette er daim olğanı kibi bizlernen beraber bugün Maqam ansambli, onıñ reberi Cemil ağa Karikov. Siz de hoş keldiñiz. Qıymetli dostlar, sizlerge de hoş keldiñiz aytam. 547 208 bu telefon vastası ile sizler bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, çette qalmañız, çünki bugünki mevzumız kerçekten de pek meraqlı ve ümüt etem, sizler de özgün bir fikirlerni seslendirersiz ve öz tevsiyeleriñizni da bildirersiz. Demek, çöl tarafı yırları. Noğay yırları. Ve, Dilâver ağa, men bilem, siz çoq oğraştıñız bu yönelişte ve böyle umumen alğanda çöl tarafı yırları ve diger, o, olsun orta yolaq ya da yalı boylu yırları, olarnıñ arasında bir ferq barmı? Ferq bar. Episi türküler, ebet, bizim qırımtatar halq yırlarımız, no, men er vaqıt aytam, mına bu medeniyet boyunca, Mına er, er bir şive taraftan da, muzıka taraftan da, mına bu yalıboy türküler, çöl taraf yırlar degen kibi, orta yolaq, olarnıñ bir-birinden ferqi bar. Aynıqsa, eñ çoq ferqi noğay şivesinde, yalıboy şinevsinde. A orta yolaq şivesi Bağçasaray, Aqyar decegim, olarnıñ ekisin özümçesinde men öyle aytam, Qoşa bir-birini, bek ayırmay. Ve bilesiz, men belesem, mına, elbette, çöl tarafta yaşağan halqlarnıñ ömür tarzı da biraz başqaca edi, doğrumı? Olar başqa işlernen oğraşa ediler. Belki bu de bu yırlarğa biraz tesir etkendir. Evet, o episi tesir ete. Tabiat da tesir ete. Soñ anau, ne deyler? Zenaatı tesir ete. Zenaat. A, eger evelden alsaq, qıpçaqlar ayrı bir Millet çölde yaşağan ediler. Anda qırğızlar da bar, qazaqlar da bar, degen kibi, eger orta asırnı alsaq, andan endi mına bu Qırım, Qırımnıñ çöl tarafı da, anda da tesiri tiydi, ebet. Ümer oca, mına bizim cemaatımız sizni doktor, tehnik ilimleri doktorı kibi, professor kibi, böyle dekan kibi bileler. Amma bundan da ğayrı biz sizni muzıkan, muzıkamıznıñ, sanatımıznıñ büyük sevdası kibi bilemiz. Mına nasıl oldı sizde mına hususan muzıka sanatqa böyle sevgi peyda oldı? Bunıñ tamırları nede? Tamırları bunı yaşlıqtan, eger qırımtatarı olaraq yaşlıqtan. Men birinci klassqa, birinci sınıfqa mektepke barğandan muzıkaman meraqlanıp başlandım. Amma ömür taqdirim öyle hastalıqman muzıkanı devam ettirmege, oquması imkâniyatı bolmadı. Amma yürekte bolsa, yöneliş er vaqıt bola. Mına bizim milliy toylarımız, bizim medeniyetimizni saqlap qalğan bizim milliy toylarımız. Bir vaqıt ana-babamız evelde şimdiki restoranlarda ötkereler, tek üykenlerini çaqırıp, yaşlar çette qala. Bu em bir yahşı tarafı da bar, i yaramay tarafı da bar. Balalar medeniyetten tekrar çette qalalar. Çünki toylarımızda bizim sürgün vaqtında devrimizde bizim medeniyetimizni saqlap qalğan esas toylarda edi. Toylar ve Haytarma ansambli eger kelgende bolsa, o milletimiz içün bir balaban bir bayram edi. Onıñ içün mına, mına bu plastinkalar o vaqıtta 78 oborotlı qalın bolsa da, ana temir inemen çalğan plastinkalar bolsa da, ana olar yürekte ateş yaqıp, Şimdi de yürekte bolğan şey eken o. No, şimdi bar diskler ya da başqa, bilmeyim nasıl, DVD bar insanlarda, amma ne içündir bizim yaşlarımız o zamanğa nisbeten esas qırımtatar halq yırlarını degil de, diger halqlarnıñ muzıkasını ya da, bilmeyim, zemaneviy estradanen meraqlanalar. Siziñ fikiriñizce bu Bunıñ sebebi nede? Ebet, er taraflama, eger yaşlar tek folklorman oğraşsa, o da olmacaq. Er taraflama yaşlarımız ösmek kerek. Er şeyiñ eki tarafı bola. Bu yaşlarnıñ da eki tarafqa burulğanı, onıñ da bir eñ yahşı tarafı bar, em Medeniyetimizniñ coyğan tarafı da bar. Bunda qıyın bek kesen-kes qıymet kesmek, men bilesem, eki tarafı da bolmaq kerek. Siz ne deysiz? Men bellesem, birinci bizim yaşlarımızğa kerek böyle bir ideologiya taraftan milletimizge, Vatanımızğa mına böyle sevgi aşlap, öyle terbiyemek, terbiyelemek, a bu malümat tarafından alsaq, mına böyle yayınlar olsun, SMİ olsun, gazet, jurnallarda olsun, populâr etip çıqarmaq bu avalarnı, lezetli böyle, daa ne deyim sizge, mına böyle sevip yırlağan yüksek seviyede olsa bizim Folklorımız o, o malde biz yeñermiz diger milletlerni. Ekinci tarafı, ebet, bu bizim milliy nemiz olmaq kerek. İçimizde olmaq kerek. Terbiye yapmaq kerek yaşlarnı o tarafta. Ekinci taraftan, ebet, şimdi böyle, ne deyler, rınok, materialnıy taraf, oña kerek ne, para. Ayırmaq. Nu, kene de mına böyle ayırı-ayırı mına bu, birinci mına buğa kerek, eñ esas ne, demek, saqlap qalmaq milliy nemizni, muzıkamıznı ya da yırlarımıznı, kim yüksek seviyede yırlay, nasıl mektepler ola, ana, ne, özümizniñ mektebimizni çıqarmaq notalarını, uje o laflar oldı. Ana soñ Bir büyük bir proyekt kerek. O episi aytıldı endi sözden, endi onı tek yapmaq qaldı. O, eger o mına böyle yapılsa, praktikada, men bellesem, yavaş-yavaş bizde de bilgimizni yaşlarğa ötküzermiz. Çünki o seneli qartbabaylar episi bermedi. Türkülerni nete ediler, qızğana ediler degen kibi, mına böyle çekişmelernen yazıp yürdik. Şimdi olar da zavallılar endi, Alla rahmet eylesinler, ketti. Şimdi bizden endi bir qaç tane bilgen adamlar bar. Ana, bizden kerek endi mına bu, demek, bu bilgilerni beslemek, terbiyelemek, o taraftan mına bu yayınlar, men bellesem, eñ kerek şey. Daa bir şey qoşmağa mümkün, mına bizim avdet meselesi. Milletimiz qaytıp kelgen yılları, birinci yılları, birinci on yılınıñ içinde milletimizniñ bütün küç-quveti özüne üy, üy qurmaq, mesken qurmaq, bütün tekaran mına esli-başlılar, mına bizlerniñ aqran degen dayın yaşlarımızğa da pek o qadar ehemmiyet bermey, qulaq asmağa vaqıt, imkâniyetimiz yoq edi. Endi devir deñişeyatır. Mına endi imkâniyetler doğulayatır. Endi orta aileni alğanda tekaran başınıñ üstünde tekaran evçigi bolsa, ayağınıñ tübünde yahşımı, yamanmı maşinaçığı bolsa, tekaran Ayaqqa turdı ayaqqa turdı millet. Endi yaşlarımıznıñ mına şu qaçırğan devirni qaytarıp yerine tiklemek ebet imkâniyet bolır. İ imkâniyet böyle doğulayatır. Mına birinci men qaç yıl boldı Cemil bey maqam ansambline? Eki, eki yıl Endi bolğandır. altı, altı sene, Altı altı sene yıl boldı, oldı, da? evet. Men bek yaqın dep közüm aldında kele. Maqam ansambli teşkil bolğanda. Men doğrusını aytqanda quvandım. Çünki sağ bolsun toy çalğıcıları, olar medeniyetimizni saqlap kelmege pek qol tuttılar. Amma er şeyde, er er sahada bir nemüne bolmaq kerek, obrazets deycekmendir da, bir doğru yırlağan. Mına bizim şimdi hastalığımız, yaşlarımız yırlay, amma çoqusı sözlerniñ manasını da çoqusı añlamay. Manasını añlamağan soñ doğru aytalmay da onı. Soñ anav maqamını tekaran uydura, elektronika qalğanını doğurlay, şoman yır bola çıqa anavı. Bular da yazılalar, Amma soñ temel qalacaq. esasın, temel esasın saqlap qalğan gruppalar, ansambllerimiz mına sağ olsunlar, Rustem ağaman beraber teşkil ettiler. O vaqıtte men aytqan edim, sizler kamerton bolacaqsız dep. Çünki nasıl royal alayıq, nasıl dülber bolsun, büyük bolsun, amma onı da nastroyka etmek kerek. Oğa anav kamertonnı urıp, sesini çıqarıp, royalniñ er bir telin ayrıca-ayrıca nastroyka yapılmasa, eñ yahşı royal bolsa da, buzılıp qala vaqıtnen. Men bellesem, mına bu endi ansambller teşkil boldı, pek balaban faydası bolar bizim milletimizniñ medeniyetin, bir söz işleteyim, cülâlendirmege, otşlifovat. O, maşallah. Ümer ağa, mende, mende de bir ilâve bar. Tek men ve Rustem ağa olmadı başlanğıçta, Dlâver de oldı biznen, Afize de Kasara oldı ve bir qaç tane çalğıcılarımız. Misal içün, Kâzim Sefer oldı, şimdi İspaniyağa kete, uçaqta olmacaq teleyayınımızda, çağırlar onı. İbraim sağ olsun ve ilâhre, pek çoq adamlar, yani çalğıcılar qol tuttılar bizge. E, sağ oluñız, qıymetli dostlar, 547 208 telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, men bellesem, pek meraqlı mevzu köterildi. Ve Dilâver ağa, keliñiz, endi kene de men çöl yırları aqqında soramağa isteyim. Mına bu yırlar boyunca bir de bir ilmiy işler oldımı? Ayrı çöl yırlar aqqında bir ilmiy işler ya da cıyıntıqlar? Ayrı çöl vaqtından mına men Cemilge keldim, dedim, mına bu çöl yırların topladım, beraber yazayıq. O qol tuttı, beraber çıqardıq cıyıntıq Qırımnıñ çöl yırları degen. E, ya ondan ğayrı bir ilmiy bir seviyede? Belki men cevap bererim. E, buyurın. Çoq yazıq ki, olmadı. Olmadı, lâkin o iş ileride İnanam, olacaq. Aslında men çalışam şimdi mahsus bir solfejio kibi bir kitapnı çıqaracam. Rus tilinde Solfejio v ladах krımsko-tatarskoy muzıki olacaq. Anda epsini işte köstermek niyetim bar. İnşallah kösterecem. Yani maqamlarnı kösterecem, usullarnı ve ilâhre. E, bu solfejio boyunca, demek, soñ duyulacaq ferq, e, muzıkalarnıñ arasında Evet, olğan evet, ferq. evet. Endi onıñ özellikleri, incelikleri bar, onı şimdi aytmayıq, çünki o biraz vaqıt alır. Lâkin körüne, ebet, tecrübeli çalğıcı içün, ebet, körüne. O temelli işler, onı eger yapsa, yavaş-yavaş başqaları da beraber birleşseñiz, teoretikler, kompozitorler, men bellesem, eñ kerekli, bir vaqıt bize mektep olmadı, özümizniñ temelli, mına, solfejio, teoriya, maqamlar degen kibi. Ana şimdi Cemil o taraftan çalışa, eger o Em emelge aşırılsa, o eñ kerekli şey şimdi mektepler içün, muzıkalnıy učilişçe, konservatoriya içün. Yani Bizde nazariyası bolmadı endi onday şey. doğulacaq, da. Ebet, misal Endi içün, doğa er şey. misal içün Azerbaycanda bar. Doğmadı ta, doğsa eger deymen. Doğacaq, qısmet olsa. Azerbaycanda pek populâr ve pek meşur ve kerekli bir kitap çıqtı. Onıñ müellifi Üzeir Gacibekov, o yazdı Osnovı azerbaycanskoy narodnoy muzıki. Ermenistanda da bar öyle bir kitap, onı Kuşnaröv yazdı, o da pek meraqlı ve pek kerekli kitap. Sağ oluñız, bizde telefon bağımız bar, diñleymiz sizni diqqat ile, buyurıñız. Selâm aleyküm. E, aleyküm selâm, buyurıñız. Rezvan bey. Buyurıñ. Men sizge sualim bar qadam. Mañamı? Siz meni eşitesizmi? E, ebet, buyurıñ, buyurıñ. Men sizge sual aytayım böyle. Aytıñ. Men eki yıl ögüne barğan edim sizge. Soñ? Radio meydanıñızğa. E, yahşı, bu. Men dedim, Redvan kada dedim, bir 30 yıl toy çaldım. Mende bek çoq eskili türküler bar. Mına şimdi Dilâver Osmanov ayttı, qartlar ölip kitti. Men endi 82-deyim. Men isteyim, tolko anda çağırsañız, a bile cemaat ögüne yırlaycağım, ştob bozmasınlar. Men nota-pota bilmeyim, men eski qart baba, qart dedelerimiz nasıl yırladı, öyle yırlaycağım. Bu şimdi yırlağan adamlarnıñ bir denesi bilmey men aytqan türkülerni. Men çıqarıñız anda, millet qıymet keser. Men isteyim, ştobu meni anda tolko. On yıldan berli men Qırım radiosına sorayım, prâmoy çıqıp men yırlatıñ, yoq, bermeyler. Yazayıq, biz özümiz napacağımıznı bilemiz, deyler. Men öyle istemeyim. Sağ oluñız, qarbaba. Meni çağırarsız anda. Qısmet olsa. Men özüm men pyatirabnıy bayan akkordeon çaldım 30 yıl. Aha. Mına böyle mesele. Adıñıznı aytıñız. E? Adıñıznı aytıñız. Adresim Sofiyivka, Parkovıy 19. Adresiñiz. Kasarayeva kele bizge, Kasarayeva bile, Afize. O dedi, yazayıq türküleriñizi. Men dedim, yoq, anda çağırıñız, ayt, Karikovğa dedim. Yoq, tındı kittiler, yoqtır bir şey kene de. Bir daqaçıq, Mına böyle mesele. bir daqaçıq, maña Afize teklif etti, soñ biz aqiqaten de ketecek edik, soñ neçündir bu emce red etti, öyle ayttı. Emcemiz mında kelmey istey, Cemil ağa, siz Yoq, añlamadıñız. kelsin, lâkin ondan evel, ondan evelâ repetitsiya yapmaq kerek, çünki şimdi o kelecek, biz bilmeyik, ne olacaq, ne kösterecek. O adam istese bir şey, bir şeyni bermege, aqiqaten de berecek. Biz endi. Çünki, çünki o şahsen maña, bilmeyim, Lâverge, Ümer ağa bermey o, halqqa qaytara. Yoq, Cemil ağa, biz endi izin soramaycamız. Biz doğru varacamız, Sofiyivka, Parkovaya soqağı, men yazıp aldım ve men bellesem emcemiznen beraber qave içip Emcemiz yığılarıq. adını da aytsa yahşı olar edi. Amma eşitmedi, lâkin adresini ayttı, eñ esası, Ümer oca. Taparıq, demek. Sağ oluñız telefonıñız içün, pek meraqlı oldı ve biz kerçekten de er bir telefon açqan insanğa seslenmege tırışamız ve Cemil ağa ayttı, barmağa olar areket ettiler, men de bilem bunı. Lâkin, işte, qısmet olmadı, amma men bellesem, mıtlaqa biz körüşerik. Belki de bu studiyada, kim bile. Dilâver ağa, mına men bilem, siz bu çöl yırlarınen bir çoq oğraştıñız ve olarnıñ da öz hususiyetleri var, doğrumı? Ebet. Beyitler var, çıñlar, nasıl Şivesi çeşitler, bar. aslında çoqmı bu çeşitler? Men özümce böyle netkende, birinci nege keldim, noğaylarda birinci çıñlar. Çastuşka, rusça Eñ aytqanda. darqatılğan demek, Da, e? onıñ içün olar aytarlar, yırlama, çıñla deyler. Eñ birinci çıñlar, çünki yaşlar, qartlar, menim pitam da alsañ, qartbabamnı da alsañ, olar bir-birine çıñlaşa ediler. O malde, o malde çıñdan doğdı mına bu yırlar, çıñlardan. Atım ölse iç yanmam olsun. Esası çıñ. Esası çıñ. Ekinci tarafı, ebet, Cemil Karikovnen kitap yazğanda, o dedi, mına bu, bu maqamda, çöl, çöl maqamı, mına bu yalıboy maqamında, anda çeşit türlü taa qarışıq maqamlar da bar. O aqqında o teoretiçeskiy yazmaq kerek o şeyler. Men onı endi intuitivno bilem. Mına bu major, minor, mına böyle sade, sade bilem. Major, minor, noğay şivesi, muzıkası major, minor, böyle çıqa o noğayça yırlayım. Soñ manera peniya da bar noğayça, onı da çoq eşittim, qaldı. Dilâver ağa, devam eterik, bizde mobil telefondan bağımız bar, qabul eteyik, soñ devam eterik. Diñleymiz, buyurıñız. Biz diñleymiz, siz. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Aqşam seniñ hayırlı olsun. Alla razı olsun, buyurıñız. Mümkün olsa, elimden kelgence, men Sağlıqlarnıñ başlığı, Mecnun общественная organizatsiya Ali Şevket. Pek memnünmiz. Mümkün olsa, aşınsızlar, baqamız, qorananı, epsimiz, cümlemiz. Pek yahşı pedaça yaparsıñız, hayırlı olsun. Torunlarımız çoq. Men ne demek isteyim, avu Cemil bey, mümkün olsa, Cemil bey, çoq sağ ol, dört evelsi, dört yıl evelsi men sizni kördim, siz tırıştıñız, yavaş, ne komnata, bir şey olmadı seniñ canım, hoş keldiñ, men pek suqlanam, sen kelgen vaqıt, avu yapqan işleriñni, Alla sağlıq versin, bizim oğlanlarımız, torunlarımız yarasın, Cemil bey. Alla sağlıq versin, Alla sabır versin size. Sağ Bu oluñız. teşkilât tarafından sağlıqlarımız. Sağ oluñız. Obraşçaysa, mı te podderjim, canım. Sağ oluñ. Sağ oluñ. Sizge de, Şevket bey, ayrı Lâkin, teşekkürler. lâkin qol tutmaq kerek tek maña, şahsen maña degil, milletimizge, çünki o muzıka sanatımız milletimizniñ sanatı ve pek müim bir şey muzıkamız, milliy muzıkamız. Cemil ağa, yavaş-yavaş biz bunı añnarıq, er bir insan bunı añnar, biz doğru yoldamız. Dilâver ağa, kene de keçeyik, demek çıñlar, çıñlar. Çıñlar, soñ kedaylar bolğan, evelde köyme-köy yırlap yürgen, degen kibi, destanlar aytqan, kene de baladaday kibi, kene de çıñlar, Soñ beyitler bar, mına, noğay beyitleri. Noğay beyit, o, episi otdelno mülküm aytmağa, taqmaqlar bar, noğay beyitler janrı bar, noğay nesinde. Taqmaqlar degeni bu ne? Taqmaq degeni nanizıvaniye, bir-birine, mına, çıbın yırlarınen yırlayım, bir-birine taqasıñ, başta ögge ketip taqasıñ, soñ artqa qaytasıñ, taqasıñ, öyle janr bizde coyuldı demek mümkün. A noğay beyitleri bar, o, bir Er bir biyeti bir bitirilgen bir eser kibi. Çoqusı şaqa, satiriçeskiy, mına bu şaqa neler biyitler anda. Soñ çoq olğan bizde mına bu batırlar aqqında yırlar, olar coyuldı. Mına bu Çerkesske barğanda maña yırladılar o batırlar aqqında, olar da bar, no, o tekaran kavkazca, qırğızca, mına bu Qırım, Qırım Noğaylarına tekaran ferqı bar olar. No mümkün, eger köbiyleştirecek bolsaq özümizniñ nemizni, andan mülküm alıp malümatnı netmek, çıqarmaq degen kibi o bekley bizni. Soñ atalar sözü de anda köp men aldım, kitaplar da berdiler, anda da Köp uşağan neler bar, atalar sözleri, olarnı da mülküm alıp bayımaq, olarğa da bizlerge degen kibi, o episi zenginlik qıpçaq taraf neleri, şivesinde aytılğan, olarıñ urf-adetleri, çöl tarafta yaşağan degen noğaylarda, yurtlarda nede. Endi tekrar men ayaqqa kettim, buyağını aytsañız, soñ kete batırlardan soñ destanlar bizde bar, mesal içün Çora batır, kene de batır Edige. Nu, türk halqında da bar, nu, bizim şivede de bar, noğay şivede de. Soñ daa ne bar anda, kene mına Qara Keratımnı alsañ, nelerin alsañ, anda da kene, kene şu atlar aqqında pek köp bizde çöl yırlar, onıñ içün men atlardan çıqam er vaqıt. Aytacağım, soñ daa ne, sevgi aqqında, ebet, o episinde bar. Şübesiz. Şübesiz. Daa ne ferqı bar? Atlarnı aytılğan soñ, develerni de aytmaq kerek. A, doğru aytasız. Develer aqqında da bar. Develer aqqında da bar. Depustim, deve macar degen, Keriçniñ yolları deve aqqında. Soñ, Botalı biyi degen, Savsa miyi. Çıqaracaqman, qısmet etse, o yerini. Şimdi mümkün olsa, bağışlarsız, vaqıt kete, çünki qızlar da bekleyler. Tay aqqında bir yır. Tay aqqında. Tayım atqa deñişmem. Evet. Evet, men de deñişmez edim. Tayım atqa deñişmem ay, Tayım taydır ay. Çoq sağ oluñız. Qızlarğa büyükten büyük teşekkürler. Dilâver ağa, begendiñiz? Begendim. Maşşalla qızlarğa. Öyle qızlar, oğlanlar da olsa da yahşı olar edi. Bizde cigit yırları da köpten oğay neler. Cemil ağa, ya mına sizge kelmeyler oğlanlar yırlamağa istegen? Oğlanlar kelecekler, lâkin men ATR studiyana baqam, studiyasına, pek tar. İnşallah. Oğlanlar sığmaycaq. Oğlanlar sığmaycaq. Yoq, biz kibi balaban olsa, amma belki arıqça söyler. İnşallah olur, menimce, çünki o büyükten büyük bir problem. Ebet, qızlar yırlama seveler ve oğlanlar da bar. Lâkin oğlanlarnıñ ekseriyeti ğaliba toylarda. Ya, Cemil ağa, qızlar özleri keldiler, biz isteymiz halq yırlarını yırlamağa, ögrenmege, e? Öyle oldumı? Aslı nasıl oldı, Rustem ağa mende musafir oldı bir aqşam, işte laf ettik. Soñ ayttım, çoqtan endi kerek edi maqamğa alma bir qaç tane yırcı ve bir seste icra etmek, çünki öyle ananemiz bar halqımızda, yani unison, unison. Soñ laf ettik, nasıl yapayıq, birinci Mavile oldı işte, çünki Rustem ağa emen Mavileni ayttı. Soñ işte qıdırdıq, laf ettik, bir oca bar universitette, teklif ettim ve soñ tanıştırdı qızlarnen. İşte, al-azırda şimdi bir ay qadar çalışamız. Pek güzel ve neticeler endi körüne. Lâkin o tek başlanğıç. İnşallah, qızlar daa yırlacaqlar. Tek çöl şivesinde degil de, Orta yolaq, Yalıboy türkülerini ve ilâhre. Pek güzel, artı gür olsun. Öyle de olmaq kerek. Bir taraflı olmay bir şey. Biz bir milletmiz, er taraflı olmaq kerek. Bir söz qoşacaq olamın. Mına bizim imkâniyetimiz, medeniyet tarafından imkâniyetimiz pek büyük. Çünki mına bütün türkiy halqlarını alğanda, büyük memleketlerni alayıq, Qazahstannı alayıq, Özbekistannı alayıq, Türkiyeni alayıq, olar şu türk milletlerin bir pıtağındalar. Ya da qıpçaq pıtağındalar, ya da oguz pıtağındalar. Bizim medeniyetimizniñ baylığı tek bizim milletimizde eki pıtaq da ekevi de barabar çalışa. Mına bugün, meselen, biz yayınnı çöl tarafınıñ beyitlerine bağışlağan bolsaq, Yalıboyun qızları çöl taraf dürkülerini dürkülese başqa türlü bola. Onda qaytarayıq, meselen, çöl tarafınıñ qızları Yalıboyun dürkülerini, o medeniyetni keñeytirip bayıtmağa pek baraban imkâniyeti bar. O ferqın er vaqıt bilmek kerek, yırlağanda qarıştırsa olmay. Tilin bilip, manasın bilip yırlağan yırcı o umumen başqa o. Şivesin bilip. Manasın añlamay magnitofon aylandırmaq o. Şimdi daa bir yırnı icra ister edik, icra etmek ister edik. Öksüz ölmez, o söylenir. Belki Bu yırnıñ tarihı nasıl, Dilâver ağa, bir belli. Bu yırnı men Asim aqadan alğan edim. Elli dörtünci razyezde Erkinde bar edi bir Asim ağa dareci, beraber çaldıq bir yıl. O malde o yırnı men eşittim, yazıp aldım, degen kibi 78-mi, 79-mı senesi. Bu yırnıñ manası öksüzler, öksüzler degen neler bar, otdelnıy janr. Mında Yalıboy halqında da, Orta Yolaqta da, Noğaylarda da, anda çoq. Ona öksüz ölmez örseneler, o şu öksüzler aqqında manası ne, göñlü, men aytqan kibi, göñlü bay olmaq. O, o evelde halqlar başqaca moda olğan, başqa mentaliteti olğan. O zamanda olar böyle tüşüngen. Özüm carlı bolsam da, göñlüm bay olsun dep. Birinci olarğa göñül baylığı tüşüneler, soñ materialnıy. Şimdi, şimdi başqaca. Şimdi birinci materialnıy, soñ o yağı bir şey olur dey. Onıñ içün bizde şimdi o taraftan Zayıfça biraz, e? Ne, fuqaremiz. Göñül fuqare. Onıñ içün O manada işte, öksüzler aqqında bu. O devirde keçer. O devirde. Ve Cemil ağa, bu yır asıl da icra etilemi mına şimdi? Çoq yazıq ki, pek siyrek, pek siyrek aslında. O sebepten biz repertuarımızğa aldıq bu. Yani kene de canlandırmaq bu yırnı, kene yañı bir hayat vermeye. İşte Yani bir diñle, yaşayış e, boyunca. diñleymiz Öksüz ölmez, örselenir degen yırnı. Çoq sağ oluñız, pek meraqlı yır. Ve men diñleyim ve şunı aytmağa isteyim, işte, em birinci, em ekinci yırlarnıñ manasını, manası pek teren. At, tayım atqa deñişmem. Demek, insan kelecek aqqında tüşüne, doğrumı? Bu, bugün, bugün bu tay, amma yarın at olacaq ve bu taynı terbiyelemeye mümkün ve. Ebet, evelde teren manada tüşüne ediler halq, çünki tilni yahşı bile ediler, tarihni yahşı bile ediler. A, böyle aytsaq, birinci yır Taimatqa deñişti, kene çıñdan toqulğan yır. Onıñ çıñların bir-bir qoşıp, Taimatqa deñişti, çıqardılar işte. Mülküm yapmaq oñ qolumda kemane, öyle de aytalar. Kimerde de bir. Kene de çıñlardan toqulğan türkü demek mümkün. Añlaşıldı. Şimdi Davi bey hatırladı bir qaç tane kedayların. Men mahsus Bu teleyayınğa azırlanıp baqtım, bizim belli bestekârımız, merhum bestekârımız Yaya Şerfedinov, o nas yaza edi ve bir qaç tane kedayların mahsus adı berdi. Mahsus yazdım. Bu olarnıñ arasında Can Ğazı, Şerfedin, İsmail Salet, Eş Mırza, Bekmambet aqay ve ilâhre. Pek meşur adamlar ekenler bir zamanlarda. Biz bilmeyik endi, ebet, biz yaşmız. Yavaş-yavaş bilecemiz, Cemil ağa. İnşallah. Ve bizde telefon bağımız bar, diñleymiz sizni. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Çoq sağ oluñız, sizge de öyle olsun, buyurıñız. Cemil Karikovqa bir sualim bar menim. Buyurıñ. Pek yahşı sözler ayttı Cemil, dedi, biz milletke, cemaatımızğa hızmet etemiz, dedi. Ana, bu İlyasov Mansur degen adam çalğıcı adam. Eskili çalğıcılardan, eger bilseñiz, bir Edem Nimetullayev bar edi çalğıcı, bilesizmi, işitken Ebet, ediñizmi? yahşı bilem, ebet, yahşı bilem. Ana o Edem Nimetullayevniñ qardaşı. A onıñ türkülerini yırlağanda onen bir farqı yoq. Men özüm çalğıcı adam. Suhumda da toylar çaldı, belkim körgendirsiz. Şu adamın bir teklif etseñiz, u siziñ adresiñizni soradı, bizim çalğıcılarımızdan belli artistlerimiz inkâr etti, bilmeymiz adresiñizni dedi, ögretmediler qayda barmaq içün. Menim adresim Çehova soqağı, 43. Can qurban Şu kelin. adamğa eger studiyağa çıqıp Bir-eki avalar çalsa, demek, siznen qonuşsa, büyük bir faydası olur edi. Men özüm çalğıcım, bu meseleni kontrolge alacam. Alla qısmet etse, men özüm de sizge barım. Şu bir ricam bar sizge. Can Çoq sağ qurban, oluñ. kene de tekrarlayım. Ekinci bir dane, bir sualim daa, vaqtıñız barmı? Buyurıñız. Buyurıñ, Buyurıñız, qısqa da buyurıñız. mümkün olsa, buyurıñ. Bizim sevimli bir dane yırcımız bar, yaş balalardan, Asiye Sale degen. Noçün bu bala efirge çoq çıqmay? Yoqsa biz bu artistlerimiz ölip kitken soñ anacanımız, mına Ediye Topçu yahşı edi, Sabriye Erecepova böyle edi dep, o balanı içün yol açmaysız, e? Men pek yalvaram sizge, o bala yol açıp beriñ. Bağışlarsız, bir daqqaçıq. Balanı yolnı kim qapatqan eken Köre, aslında? ebet, Asiye çalışa Qırım ansamblinde ve inşallah kelecek yayında olacaq Qırım ansambliniñ yolbaşçısı Server Kakura. O anda çalışa ve sıq-sıq sanağa çıqa. E, ve. Ve çet memleketlerge de bara, onı bilem men, Asiye Sale. Lâkin bizde maqam ansambli solistkası Afize Kasara bizde bar. Men şunı aytmağa isteyim, bizim seyircimizge mahsus olaraq iç bir kimse iç bir vaqıt Asiye Salege yolunı yapmaz, em yapmadı. Bizim bizim yayınlarımız er kesge açıq ve başqa taraftan kim eger belki de Asiye Sale şimdi yañı bir programma üstünde çalışa, belki de bu sebepten az körüne, amma. Ridvan bey, kene de tekrarlamaq isteyim, kelecek afta, inşallah, Servernen bir qaç kere laf ettim, Server Kakuranen. Server kelecek, Ablâz ağanen inşallah kelecekler ve bilmeyim, çağıracaqmı Asiyeni, çağırmacaq, Cemil ağa, o yolbaşçı, yolbaşçısı bu E, yazığı şunda ki, bazı bir seyirciler öyle belliyler ki, sanki biz birisine yol yapamız, birisine ise açamız. Biz em açmaymız o yollarnı, em de qapatmaymız. Bu er şey insannıñ özüniñ qolunda. Onıñ biz tek yardım ete bilemiz. Onıñ içün men daa bir kere qayd etmege Qapımız isteyim, açıq, törümiz boş deysiñ. iç bir kimse Asiye Salege yolunı qapatmadı, o biznen pek yahşı munasebetlerimiz bar ve er daim kontsertlerde körüşemiz ve subetleşemiz ve onıñ yırları ol bizde olğanına köre yayınlarımızda mutlaqa yañğıray. Ve bizde tezden endi reklama olacaq, reklama teneffüsi, amma ondan ögne bir sualni çoqtan berli vermege isteyim. Mına Ömer, Ümer oca, Dilâver ağa, siz çoq bugün diñleymiz yırlarnı, çoq yırlarnı siz özüñiz yırlaysız, Ümer oca bile. Sevimli yırlarıñız barmı? Mına er bir insannıñ, misal olaraq, er bir insannıñ bir ya da eki sevimli yırları bar. Mına sıq rastkelesiñ, toylarda bir insan kele, bu menim babam yırı edi, onı da men de isteyim onı diñlemege, ya da qarbabam yırı edi. Mına sizde barmı öyle yırlar? Ebet, Çal baş boranı eger toyda eşitmesem, onsız qaytalmayman da, aşınmayman degen degecekmendir da. O ruh bere sizge. Ebet. Doğru. Keriçli noğay tuvulsızmı? Yoq. Qarasuvbazar Seyitler. Anam Seyitler, qartbabam Qarasuvbazarnıñ Tavdayır köyü. Onı qıyın aytması, Aqmeçit demeye mümkün. Kene çöl taraf, bu yağı, bir yağı. Demek, Ümer oca, siziñ sevimli yırıñız Çalbaş Bora. Çalbaş Boranı eger bugün imkâniyet olmaz, ebet, onı eşitmege, no, eñ sevimli yırlarımdan biri. Pek güzel. Ya Dilâver ağa, siziñ sevimli yırıñız barmı? Yırlamağa degil, mına bile oturıp diñlemege. Diñlemege? E. Ben birinci halq türkülerini sevem. Aynıqsa maqamlar. Maqamlar pek teren manalı. Bir dane sevimlisi. Pek haydeli. Bir dane bilmeyim. Men episini begenem. Episinde özüniñ bir izüminkası bar degen kibi, özüniñ bir Terenligi bar da. Pek terenligi bar, bek tesirligi bar maña. Onıñ ne qadar çoq şuğullansañ, añlasañ. terenlerge dalsañ, o qadar çoq begenesiñ. O taraftan, bilmeyim, men eşitken yırlar, böyle yırlağan yırların isteyim, o tamır, tamırından qazmaq, onıñ içün begenemdir daa dep belleyim. Nu, bizim yırlarımızğa yeter yır yoq. Onıñ içün men daa bir-eki söz de ayttım. Ay, menim halq yırlarım, ayaq astında qaldıñız. Egel bilmeseñ manasın, tuzun, biberin, damın, a, yüregiñ aşıp taşmasa, degen kibi, demek sen bizim yırlarımıznı bilmeysiñ demek mümkün. Çünki mına böyle bizim yırlarımız, lezetli, teren manalı, pek tesirli. O, onı öyle Yırlamaq kerek, çalmaq kerek degen kibi oña kerek Sağ tırışmaq. oluñız. E, sağ oluñız, Dilâver ağa. Qıymetli dostlar, em sevsek de, sevmesek de, amma şimdi bizde reklama olacaq. Kiçkene reklama teneffüsten soñra bizim yayınımız kene de devam eter. ATR telekanalında qalıñız. Resimni alıñ. Qıymetli dostlar, 547 208 telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, siziñ fikirleriñiz de bizler içün pek meraqlı. Dilâver ağa, nevbetteki yırımız Qara keratım ve onı endi Dilâver Osmanov özü icra etecek bizler içün. Bu yır aqqında qısqa malümat. Qara keratım Evelde çarizm vaqtında, demek, 25 yılğa ala ediler nege? Hızmetke. Hızmetke. Ne bilesem, o aqqında o. Daa bir fikir bar, aytalar, yigirmi, anavı ne, tatar eskadronlarında bolğanda, anda da ala ediler bizim yaşlarımıznı, degen kibi. Men böyle fikirge kene Rustem Memet aytqan kibi, bu tarih türküsi. Demek, bu nete, hayırlaşa, uruv soyunen kete hızmet etmege, çarizm nesine. 25 yılğa kete. Askerlikke, 25, ne bar, ne yoq, cenk kete anda, öyle mına böyle tarih vaqiaları. Ebet, o, endi qolaylıqman qaytalmacaqman dep, öyle sözleri de bar. Soñ nasiatlay anası, duacıñ olsun mına bu yaş yavqa, dey, eger aman-esen qaytıp kelseñ, etermiz közaydın toylar, dey. Anası, soñunda. Nu, o betini men yırlamam. Men tek av neler. Uzun özü, e? Uzun, ebet. Yigit türkülerin yırlarım, yigit yırlağan türkülerin. Buyurıñız. Oturıp yırlayım. Qara ter atım egerlep ay, Saldım da colğa. Qara ter atım Egerlep ay, saldım da çolğa. Örmeli qamçım dördüklep ay, aldım da qolğa. Qalsam da zorğa. Baralmadım qayırlap ay, Cıyınğa, toyğa ay. Baralmadım qayırlap ay, Cıyınğa, toyğa ay. Selâm ayt menden, ah, anayım, Torunğa, soyğa. Selâm ayt menden, ah, anayım, Torunğa, soyğa. Çoq sağ oluñız, Dilâver ağa. E, kerçekten de pek manalı yır. Men bilesiñ ne tüşündim, mına, işte, 25 yıllıq ordu hızmeti, soñ bir Ablâmit köpür saldırğanmı ve başqa-başqa yırlar, işte, halqımıznıñ yaşayışını aks eteler. Amma baqıñız, biz endi Qırımğa avdet olğan soñ tahminen 20 yıl keçti. Amma ne içündir mına bu vaqianen bağlı yırlar ne içündir yoq deme mümkün, e? Ne içün olay eken, öyle olay eken? Ebet, endi yazılacaqtır. Endi yazılacaqtır, imkâniyet endi doğulayatır. Başından aytqan edim, ana endi rakuşka devri, beton devri keçeyatır milletimizge. Ebet, epimizde daa imkâniyet doğulğanı yoq, bütünley özümizniñ evimizde yaşamağa. Amma endi o devir keleyatır. Men bellesem, böyle imkâniyetler, mına, birinci adımlar, mına bizim bugünki yayın, başqaları bolsun, bu birinci adımlar. Allah qısmet etip, bu devirlerde daa çoq tarih kitapları da yazılır, Allah qısmet etse. Mına, samozahvatlar boldı, başqaları boldı. Olarnıñ da tarihları yazılacaq, Allah qısmet etse. Mına, dürküler de yazılır, Allah qısmet etse. Bu, bu devirniñ, men bellesem, tekaran bir Böyle şeyler bir on, on beş yıl artta qalıp kele. O tarihni yazmaq içün tekaran bir uzaqtan baqmaq kerek de, ziyadece körüne. Tünevin ötken vaqianı bugün tarih etip yazmaq, o qıyınca. Pişmedi desek. O pişmegen o mesele daa. A bir on, on beş yıl keçken soñ, men bellesem, bu devirlerde tolumına yazılır inşallah. Ümer ağa, lâkin men de qoşmaq bir qaç söz ister edim. Baqıñ, bizde bestekâr bar, Fevzi Aliyev. O, misal içün, yazdı Çadırlar. Çadırlar aqqında. Ebet, bar, bar, bar. Men de onı Men aytmayım, yoq, amma ne içündir pek az. Ana, men de onı aytacaq edim. Bir tarafı bar, bizim zayıflığımız, mına bu folklor meselesin pek az bilgen adamlar, aynıqsa bestekârlarımız pek az. Mına Fevzi Aliyev olsun, Edip Asanov olsun. Buyaq endi yaşlar uryanet, anda Kakura, Server, men kimseni istemeyim netmege, kederlenmege, başqa kompozitorlar de bar, Cemil de bar, Zed Halitova bar, Emir de bar, Elmira, episi. Men isteyim olarğa tek aytmağa, terence mına bu folklorımıznı ögreniñiz de, soñ Mına böyle, demek, tilni de ögreniñiz de, men özüm de er vaqıt ögrenem, tilni de, milliy, demek, muzıkamıznı da. Soñ, mına bu milliy duyğular doğa, çünki temel anda. Kene de men aytam, o temel bolsa, onı qolay uydurmaq, tilni bilseñ, ne, ne temelin, muzıkasını bilseñ, demek, soñ doğula mına bu yahşı-yahşı yırlar. Şimdi o yırlar yoq. Ne içün? Añladım, e. Ögrenmek kerek. Soñ o yırlar halq yırlarına çevirile. Ana-ana-ana. Seçilip alğan soñ halq onı Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm, Noğaylarnıñ bülbüli Dilâver bey, Aleyküm selâm. ürmetli Ümer bey. Acayip insan, maqam ansambli reberi Cemil bey, yigitler ve qızlar. Sizge Temir köyünden Safiye hanım telefon aça. Sizge köpten-köp teşekkür bildiremiz. Men qorantamnen sizni Yırla sazımnı yayınlarını er vaqıt seyir etemiz. Sağ oluñız. İcadiy işleriñizge muvafaqiyetler tileymiz. Dilâver bey, siz yırlarnı o qadar güzel, manalı icra etesiz, insannı yüregine barıp taqıla. Sağ oluñız, bar oluñız. Ridvan bey, sizge bir ne, ricam bar. E, buyurıñ. Siz baletmeyster, Tacikistanda nam qazanğan artist Remziye Bakkal tatamnı çaqırıp olasızmı, yoqmı? Sağ oluñız. Yoq, biz çağırıp olamız. Ne içün? Bizde yoq degen şey yoq. Doğrumı, Cemil ağa? Elbet. İnşallah, onı da çağıracamız. İnşallah. Ve men yahşı bilem, Kezlevde de Uriye Keremeçikli Anda yaşay. muzıkantlar da var, Evet, çalğıcılar da var. Çalğıcılar, İnşallah. Çoq yırcılar. yazıq ki, bu ATR kanalı teleyayınlarını almay bu. Ne, nenen bağlı bilmeyim. Bazı yerlerde körmege Bazı mümkün, yerlerde. Kezlevniñ bazı yerlerinde. Amma biz adım-adım, yavaş-yavaş kitemiz ve elbette, inşallah, bizim muzıka sanatımıznen, aslında sanatımıznen oğraşqan insanlar mıtlaqa bu studiyada olacaqlar, bizim yayınımız özü olsa, doğrumı? Bizim yayınımız. Ebet, onı da belki tekrarlamaq lâzım, çünki şimdi bu Sayğılı teleseyircilerimiz, bu teleyayın, ebet, nasıl canlandırdı, nasıl meydanğa keldi? Ebes, ebet, siz yardım ettiñiz. Siziñ qol tutuvnen meydanğa keldi bu teleyayın. Bizim seyircilerimiz ve TİKA teşkilâtı qol tuttı. Ebet, ve TİKA da çoqtan-çoq yardım etti. Biz dos-doğru bilemiz, yañı yıl, yañı yılğa qadar yayınımız olacaq, ondan soñ, işanamız, inşallah, devam eter kene de yayınımıznı. Siziñ qol tutuvıñıznen, qıymetli dostlar, Belki sponsorlar tapılır, lâqayt qalmağan insanlar. Böyle şekilde de, elbette, biz yayınımıznı devam ettirip olurmız. Ve keliñiz nevbetteki yırımızğa keçeyik. Dilâver ağa, siz yayınımıznıñ başında ayttıñız, çoq yır at, at, atlarnen bağlı. Mına baqıñız, men endi birinci yırımız Tayım atqa deñişmem, soñ oldı Qara ker atım ve şimdi Atım ölse iç canmam. Altı yır arasında üç yır at mevzusınen. Kerçekten de öyle eken. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz Atım ölse iç canmam degen yırnı. sağ oluñız. Dilâver ağa, bu da acınıqlı bir yır, e? Bu lirik yırlarından, demek, asretlik aqqında tüşüncege dala bu qız bala. Ayta bersin aytqanlar, günayımı alır. Anda episi sözler yatsam yastıq ıslanır degen kibi, o, o zaman qısqa ayaqlılar, demek, qızlar aqayğa çıqacaq, olar biraz Oğlanlarğa, yaşlarğa baqqanda, biraz qalımğa satıla edi. Baylarğa olsun, nege. Ekinci tarafı bar edi, ne, yaşını da köralmay ediler. Ya pencereden qaray, ya da bir cıyında, toyda. Ana, olarda o taraftan ekinci yerde tura ediler olar. Birinci yerde yaşlar tura edi, çünki işlemek kerek edi. Men bellesem, o tarafı da bar anda. İşte bu halqımıznıñ tarihınen bağlı. Tarihnen bağlı, Öyle da. olıp kelgen O evelden. zaman yeri. Bizde nevbetteki telefon bağımız bar, diñleymiz sizni. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiñiz hayırlı bolsun. Çoq sağ oluñız, buyurıñ. Sayğılı musafirler, Ridvan bey. Buyurıñız. Bek yahşı tolquna nesin haberler beresiz. Şonıñ içün mına Dilâver beyge bir aytacaq sözüm bar edi. Eñ deñizden yırlağan yırcımız Dilâver bey, ebet. Endi senden başqa birev yoqtır, Dilâver bey. Yoq, Şu onday aytma. er bir söz, er bir manalı sözlü yırlağan yaşlarımıznı özüñ qolğa almasañ, bilmeymen, bizim alımız qıyın Yalğız olacaq. atnıñ tozu şañğımay dey. Onı kerek birleşip almağa. Başlıq Bolmaq mülkim, Cemil Kariköyşap, no er kim başlıqta olalmay. Onıñ içün birlikte tirilik deyler. Ebet, men, men azirmen birlik bolmağa. Ne desem de, şonıñ içün meñ adım Rustem Zair oğlu. Soñ, şonıñ içün men aytacaq bolaman, mına Cemil beyge, maşşalla, sav bolsun, birinci künden tanıyman, bilemen şu maqamı ansamblini alıp barğan içün. Şu tizden köterilyatqan, unutılayatqan yırlarımıznı saqlağan içün. Sağ ol, Rustem aqay. Şunıñ içün aytacağım. Lâver Bekirovnı da yahşı tanıysız siz. O da maqamdan başladı. Ebet, ebet, ebet. Şunıñ içün men, men aytacaq bolaman, şu, şu alıp barğan yoluñız er vaqıt yeşil bolsun. Bizim yaşlarımıznı birinciden söylenmege, laf etmeye, Er aytqan sözniñ, rus tilinde aytamız da, udareniyasını keliştirip laf etseler, ebet, yırlarımız öz yerine kelecekke şay. Şunıñ içün sağ oluñız, Ridvan bey, bu işiñiz bek yahşı. Ötken seferi Resulmen de bek yahşı neñiz ötti, programmañız. Er vaqıt köreymen, em quvanaman, em bizim yaşlarımızğa bek çoq bunday mine köterim, podderjka degendey. Siz de çoq sağ oluñız, Rustem bey, büyükten büyük teşekkürler. Elbette, mına böyle seyirciler. Bir sual doğuldı, mümkün olsa, men deyim, mına bu yayınlar, bek yahşı yayınlar, mına bu fikir şimdi keldi başıma, böyle bir yahşı bir cıyıntıq etip, halqlarğa satmaqım, darqatmaqım, bilmeyim, özleriñiz endi bilesiz. Bir sırıñız bar edi, siz endi onı açtıñız. Men bilmedim, mına, Alla töpede. Yoq, men bilem, şaqa etem. Bu aqta, ebet, mahsus, mahsus bir Yoq, men şaqa etem. video yapmaq çoq ister edik. Ondan da ğayrı ne aytmaq ister edim, inşallah, yanvar ayında közde tutamız, mahsus, bilmeyim, belkim Ukraina Muzıkalı teatrnıñ binasında olur mahsus bir kontsert, yırlar sazım ve iştirakçilerni inşallah davet etecemiz. İşte biz, e, biz tüşündik, Lâver ağa, sağ oluñız aytqanıñız içün. Ve vaqtımız yavaş-yavaş soñuna yete, bizde daa bir yır bar, Qara deñiz adlı yır. Bu şeñ yır, e, Şaqa yırı bu. Şaqa yırı. Demek, yayınımıznıñ soñunda diñleymiz şaqa yırını. Qara deñiz, döner sebet. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. Yazıq ki, vaqtımız az qaldı ve Ümer oca, bizde öyle bir añane bar, er bir musafirimiz bizge öz resimni taqdim ete ve men körem, siz de ketirdiñiz öz resimizni. Sağ oluñız. Mına, bunda bizde birinci resim, Rustem ağa, men belesem, sanat ustaları arasında o eñ büyük araba sevdası, yani, nasıl aytayım, tehnik sevdasıdır. Siz ise bizde olacasız Tehnik, tehnik ilimleri doktorı, professor, olarnıñ arasında eñ büyük sanat sevdası, doğrumı? Ve kerçekten de göñülli bizim halqımıznıñ yaşayışı, halqımıznıñ sanatı içün ağırğan bir insan. Çoq sağ oluñız, Ümer oca, ve men soñ yahşı etip yerleştirerim bu resimni de, ve men bellesem, mına bu Albomnıñ qıymeti pek büyüktir, Cemil ağa. Epiñizge teşekkürler, Dilâver ağa, sizge, Ümer oca, sizge daa bir kere, Cemil ağa, sizge ve men qızlarımıznı daa bir kere tanış etmege isteyim. Lenara Ametova bizde yırladı, Elzara Murtaza, Esma Sadıkova ve Mavile Memetova. Maqam ansambli, Cemil Karikov ve siz, ürmetli seyirciler, bir aftadan soñ biz mıtlaqa kene de körüşermiz, şimdi ise sağlıqnen qalıñız. Sağ olun.